Imbador sumanen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ang itampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Patayan nyo ni Mr. Fortes. Sige, boss. Ngamkas iti sigod. Planuhan nyo ang imbag. Saan na basta-basta na iyata o gaputa na siglan man. Uwan, boss. Naskan nga raw na maplano ti amin. What? Ala, rugyan nyo tiyang plano. Unaan tayon tiyawanan pain ang Mr. Fortes. Pero buwan ti kotse ni Mr. Fortes. Uwan nga raw. Oo, kailan? Pastoy nga oras ti ruruar na. Nga mapay nga. Apa bilin? Di lalaki ari muar manipod iti gate. Apa hindi kaya lalaki bilin? Pagyanon, dili. Ti elite killer ni Mr. Fortes. Kunak mo na tayan. Si bibiyag pa'y matgayam. Speaking pa ganun. Ala, pag-aldaramot lang ti kotse. Agsubli tayo di mansyon. Naskan ang makasaritak ni Don Braulio. Gapoy tinakita. Anya? Si bibiyag ni Bong? Uwan, boss. Kunak ba no pinatayo idin tiyawanan bayin? Uwan, boss. Siya po mismo tinangpaltugkan po na ititagpang ti banday. Billy? Saan nga taa karupro pa lang ni Bong tinakitam? Saan? Talaga nga iso, boss. Nukas na nga ron. Delikado ti grupo tayo. Anya tirami din tayo ita. Tanangin nyo titigtig na iyo. Isumat lagayam. Naturaditaan ni Mr. Fortes amang kontra kanyak. Gaputa si bibiyag pa'y ti makanawan na nga elite killer. Boss, kasano nabiyat yawanan ba na bang? Siya ka mismo tinangpaltugkan po na. Kung nakita ka na idasa yan. Kasano ang napasamak tikas dyan? Asidog akong itinangiparkingan ni Miguel iti kotse. Nagatang kumatan lagi di ka sa Polak iti restaurant. Altaya, mabit lang. Sino nga ta? Ni Bong, di umasilit ka niya. Kumusta ka? Bong, Apay anak lahat ka nakakita kanya. kwa. Apay ko maamakla atak ang makakita ka niya. Nagpintas ka latal, Teya. Saan na nagbaliw ti kinapintas mo? Sige, Uray ti kinasuklada na iti lalaki. Saan na nagbaliw? Matagi ko akan tumatlang, Althea. Sino di kinasarita mi tayo lalaki, Althea? sigod ang nagdapan kanyag. Anya? Nabayag ang nagpukaw ni Bong. Nagdinamag pa yan, anatay. Iso anas daawak ang nakakita kang kuwana. Anya? Kalat-laktan ang nagparang dayjay abong. Nagdakas dayjay at tao. Billy! Umasinag ka man dito eh! Apay, boss. Maruram di may sa bodega tayo! Anya? Sino nga ta tinanguram itiday dyan? Sige, mapanak iti pakapaspasamakan ti oran, boss. Saanan, Billy? Awante ang sino man kada kayo nga umasidag iti bodega. Pasiga kontrabando ti matakwatan to dagiti investigador alinhaon ti bodega. Boss, Iso nga awante ang parparang kada kayo. bakit sa damag, boss? Anya na ito? Ricardo, pinagbantay ko iti bodega iti rabi. Natayan. Anya? Karaman na nauram ti bangkay na. Segunda ita kadagiti informante tayo. Anya? Nalabit a pinatay da pay nga umunan ni Cardo. Sakbay nga inuram dati bodega. Nagturadan tinangaramid iti da ita. Awanan ti sabali kabusor tayo ita.
No dilaag ni Mr. Fortes. Talaga pagpungpungtutan na tiyawaran bahin. Anya ti plano niyo, boss? Bayadon na itinangin at inaramid na itibutengak. Nakalagatot tinapukaw kanyak. Nauram dagiti nagduduma ang kontrabando. Ket apaman ang makita yung dayjay ang Mr. Fortes, patayin yon. Amo paspasan na ang itan ni Don Braulio. Gapo iti inaramid ko iti bodega na. Pinatay ko pa'y tagbambantay jay. Dakkal ti basol kanyak ni Don Braulio. Jak amo ti makagapo. No apay a pinalikidar na kadagiti buyot na. Idinto ta ni Mr. Fortes ti pagserserbiak kas makannawan na. Rog-rogi pa'y lang tinaramid ko. Patayak dayjay a Don Braulio. Kastamot nga iraman ko a patayan ni Altea. Aputot day di Don Ramon. Orayag ni Don Braulio dito karpa. Establishmento. Kasarsarita na kailangan ti Mayor. Hindi pa'y kaluman nga pupungtong. Gapay kinapasama kiti bodega. Anya tururahin dito, Billy. Bong. Oh. Apay, kaslan nakakita ka iti al-alya. Oh, anong kaiti pa yun? Di mo gamdan niya asutan ti paltong mo, Billy. Matay ni Don Braulio iti unag ti munisipyo. May salang apisel ko iti detonator ti bomba. Ngay montar ko iti unag ti munisipyo. Boom! Matayan ti amo. Ikang ka iti gundaway mo. Tap no masalak ni bam ti amo, Billy. Sige, tumaray ka. Kat ibagam kan kwa na. Akan ibusanan nan. Ayop ka. Oh. Anya pa lang tiraramidang, Billy. Tumalay ka yan. Pislekan ti detonator ti bomba. Taray! Ayon ba niya po, Billy? Pinanawak kita ijabay ti kotse. Imbaga na kanyak nga dain montar na Bombay ti unang ti munisipyo. Iswadago sa kanapan iti opisina ni Mayor. Billy, binutbutang nakalang dayjay ngawanan bahin. Awan ti bomba, iti unang ti... Pintak ti kotse! Boss! Anya! Naitatirumbangkan ka, Don Braulio. Katsakbay apatayan ka. But-but ngan ka pa'y. Inutek mo't apatayan dagiti buyot mo. Agsubli akong itinang paradaki ti kotse. Ket pumanaw akong itiday ka lugar. Talaga pagpungpungtutan na dayjay abong. Sigun iti informante tayo. Saan nga taltalin na iti mansyon ni Mr. Fortes ni Bong? Anya? Di ka madanagan, boss. Nagtignayan lagi iti pasurot tayo. Sapsapulundan ni Bong. Sa pula nyo dayja tao. Tas siya ka mismo timang patay kan kwa na. Uwan, boss. Ala, tumulong ka mang sapol iti dayja tao, Billy. Apay nga daka di restaurant na na Rosalia. At napatag nga ibagakan ka, Ma'am Altea. Anya day tanana. Kanayon nga agpungpungtot ni Ninong Mau. Anya ti makagapo. Sigun itinanggaw. At nang pabutak iti kutsi na ijay sangot establishmentaw. Nga asidag ijay munisipyo iti Kalman. Anya? Nagadua po la istisin mangbay ijay mansyon iti Kalman.
tapno pagdamagan da ni Ninong Mau. Ala, mapanak na rin iti mansyon, nana. Ay sana, ma'am. Pangaasay, tadi ka pa'y mapan ijay mansyawn. Abay, Denggenak ko, Ma'am Althea. Nariribok kita ijay mansyawn. Amangan lumairaman ka laang itiririjay. Imay ko laang impadamagkan ka. kaya't ko nga ang dinaya ni Ninong ko. Nga malinapdan at ni Nana Rosalia ang mapan iti mansyon. Anya nga minti napasamak, Althea. Adda nang pabutak iti kotse ni Ninong, iti asidag ti munisipyo iti Kalman. Anya? Owen Miguel, Adda ka di kabusor ni Ninong mo? nasingpad ni Ninong. Awan ti maibagak kan kuha na. Amin akayat ko, ipaay na kanya. Althea, Apalan dalaang siguro ni Ninong, gapo iti kinaanos na. Ala, pagandara mo ti kotse, kat aglayon tan iti kondo. wan Althea. Miguel, kumusta ti panagtrabaho ka ni Althea? Nasaya at matnanan. Barog, adamad madlaw ko. Anya day tananan. Maipapan ka ni Althea. Mariknak nga adda pa naggusto na kan ka. Anya? Babae ak anak ko. Amok tirik na ti babae nga agkursunada iti lalaki. Apay anak ko na ti kastananan. Madlaw nga mahin ka dagiti tigtignay ni Althea. Agkursunada kan ka anak ko. Adayo ang mapasamak day tananan. Sa mesa, baknang ni Althea. Sana kas kanyak anak kurapay ti pilyin na ngayaten. Ti ayat, awan ti pilpilyan na anak ko. Nasaya at ti galad ni Althea. Isu ti pilyam nga ayatan. Kaputan nasingpot kan nagagat. Nanan, Amok adi ka mapay kan kuana. Ammom, nagduduma ti ugali dagiti babae. Adda ti napatudon, wano sadot. Pulos adi na pa'y matulungan ti asawa na. nanan. Kita tinapasamak kan di kasinsin mo adani. Iso ti aglaba, agluto, agawir iti ubing. Kan aminan at trabaho iti unhag ti pagtaenganda. Nanan. Maasyanak iti dayja akasinsin mo. Isupay ti agluto iti kanen na no sumangpet nga aggapo iti trabaho na. Ay napaklan asadot ti inasawa na. Napintas nga agpaiso. Ngam, nagalas mo ti ugali na. Kat day tatidakkel aparikot ni Dani akasinsin mo. Nalaeng nga agpamarang ni Dani. Kabailan na nga ilimad ti parikot ta. Naangaw kan naisem no masabsabat mo. Ngam iti kaunggan na. Nagdagsen gayam aparikot ti sagsagabaen na. Saan ka diyan negosyante itan ni kasinsin Dani, nanan? Wen, anak ko. Hangga po iti kinaanos na. Napintas ti taray ti negosyo na. Iso ati makunak. Ni Althea ti pilyam nga ayatan. Tapulos adi kanto agbabawi iti uti na. Miguel, yawit mo pala ang ti kotse iti balayo. Agmalmalamag ita diti restaurant. Awan ti papananda ita. Sige, Althea. Mabait lang, ha? Ada isa ganang para kanina na Amalia. Althea, iha? Ha? Sino din nakadumugap imanang, Althea? Kalada pimanaw ni Miguel. Iha? Kasarsarita ka? Kuha, Ninong. Sino din lalaki ang kinasarita mitay? May isa kadagiti trabahador ko diti restaurant, Ninong. Kasta? Uwan, Ninong. Urak laki din no kaayat-ayat mo. Saan, Ninong? Kumusta ka niya? Makalawasan na di ka nagparparang iti mansyon. Pasensya kayo, Ninong. Makumi ko maglaang diti restaurant. Althea, iha? Bayag?
sa napatagtibagakan ka. Anya daytan ni. Kanayon ko matipanagan ako. Narigatan. Ang mga nodagaramig kan kay titakas. Awan mo di kagurang ataw. Iso nga awan ti rumbang ang pagdanagan mo kanya. Basta, aganad ka aganayon. Ikang kay tido at bodyguard mo. Diyan ka sa pulang ti bodyguard. Awan ti amok akabusor ko. Iso adidak pakadanagan. Amok ti at-aramigan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti pa kay naigan ni Althea iti dayja lakay. Nakikita kong dayja tao. Iso nga tati ama ni Althea. Dayja yan. Paimuaran ti lakay. Katagturong iti nakay parkingan ti kotse na iti saan onay nga dayo. Agturong mati ni Althea diti kotse. Miguel, api akan lahat aping manaw ka itay iti restaurant. Sakbay asong batak ti saludsod mo. Sung batang pengaw mo na ti saludsudakan ka, Althea. Okay. Anya ti damagam kanya. Tila kanya masidagkan ka itay. Iso ka diti amam? Saan? Iso ti ibagbagak aninong ko. Ano niya? Apay ka di. Awan, Althea. Itata na song bata kundi sa lutsot mo. Song bata nakmat ita. Apay akala tapi manaw ka itay. Kwa. Mabainak kami na makisango kinininong mo. Kasta ka di? Wan, Althea. Mabainak ka sumango kinininong mo. Sigurado kay tiday tanga imbagam ganyam. Wan, Toro. Ninong gayam ni Althea tila kay anakita ta idi-ije pantalan. Amo nga tani Ma'am Althea ti aramid tininong na. Diyan ka mo, Toro. Ngampanag ko na. Inosente ni Althea. Anya nga rod ti planom ita gayam. Mariribo ka nakpay, Toro. Tatila kay. Kan ni General Marasigan. Agpada nakita ta idi-ije pantalan. Apagtamtamudan dagiti armado a lalaki. Miguel, saan nga ta atininong ni Ma'am Althea? Kat iso ti leader ti sindikato. Diyak pa'y masumbatan da ita. No isong agpay so ti leader dagiti sindikato. Mariknak gayam. Agasam, nagtamod amin dagiti armado a lalaki. Idi masidag kadakwana ti lakay. Dahil tama ti pampanunutak ita, Toro. Gayam, nailasing ka di tilakay tilang itay. Panagkunakat saan? Nagdumog ang itahin. Kanamok adi na unay namingmingan ti rupak. Miguel, Apay asabali ti mariknak. Idi masidag ti lakay kada kami kini Althea. apay, anya tinariknam gayam. Diyak may ladawan ti riknak, Toro. Kasla, bimara ti bagik. Adyak may lawlawag no apay. Anya nga taday di anariknak. Anya ti kayat nasawan. Talaga natangkan ti ulo ni Althea, Billy. Kaya't kung ay ka na ti bodyguard na, ang pinagkadkadan na lang. Boss, Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamak kay Kuana. Nagdaton idin ni Bong. Kat ang mga nagaramid iti saan anasayat ni Bong kontra ken ni Althea. Anak ko, Rabi Aid. Adda ka pa'y na dito'y salas. Ingka maturugan.
Jak makaturog nanang. Apay, anya ka di ti pampanunutem. Tininong ni Althea. Ha, Kinaulbod timba ka kanyak ni Althea iti napalabas. anya, nagulbod ni Althea ken ka. Wala na. Kunan ni Althea, ama nagtulong ken nasayat at tao tininong na. Di ka maawatan, anak ko. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Dakas at tao tininong ni Althea, nanang. Ha? Apay ana ibagam tikas ka, Miguel. Am-amom ka di tininong ni Althea. Wala na. Amok launay. Dakas dayjay at tao. Dagiti buyot ni Don Braulio. Nabartag ng iti bangir ang misalan. Uray karumana. At surutag ida apatayan. Ajay, timak derdan. Langadan ti rumar dagiti awanan bayin. Surutag ida apatayan. Nakasaganan ti pagtog ko. Mayat ti kakatawan da iti abay ti nakaparking nga kotse. At pasimpliyak nga umasidag ka na. Tay tuwin ti maudi aragrag sakyo. Day tatirumbang kada kayo aboyot ni Don Braulio. Pumanaw akong iti day ito lugar. Mr. Fortes, di ka matanagan. Tay saruno ko napatayan ni Don Braulio. Malamlamayan ng dagiti buyot na ita. Juan, Mr. Fortes, nalinis ti amin. Amam mo nakmatan. Nagsimpli ti panang patay ko kadakwada. Sa anak anarigatan. Juan, matungpal ti ipaparamid mo kanyak, Mr. Fortes. Bye. Nalabit ang naamuanan ni Don Braulio ti inaramid ko kadagiti buyot na. Agkintayag itan, dayjay adon. Inam kadagiti buyot ko tinatay iti labi. Amo ka ni Bong ti aking aramid iti daytoy. Boss, madan iti morgue ti bangkay dagiti tao tayo. Ang napapatay iti rabi. Anya ka ti tiyan aramidon nyo, Billy. Apaya sa nyo ang masapulan day jayabong. Aramidin mi ti amin. Talaga di mi masarakan ti paglamlambangan dahi jay abbo. Anya? Damag ko, boss. Awan mo ta ni Mr. Fortes iti mansyon na. Naglamang ti traitor agayam. Boss, Pagaliptakan dagiti tao tayo ijay hideout. Amangan no ijay ti isaruno apon tiriyan ni Bong. Et anya pa iti dake sa mapasamak iti hideout. uwan, boss. Piniling ko na yung dagiti tao jay. Sakbay nagturungak ijay morgue. Ngayon ti bangkay dagiti kakadwa tayo. Ala, agtalinaid ka lang dito yung mansyon, Billy. Naskan ang mabantayan ti aglaw ka. Boss, Apay, Billy? inawagan natin informante tayo. Nakita da ni Bong ijay Barrio Santiago. Anya? Ala, rumor kayo kadagay di kakadwa. Patayin nyo tayo dyan tao. Uwan, boss. Agalerto kayo. Nakatakdal ti awanan bahin iti sang ti Tersena. Pangarot, Billy. Agpasimple kayo lang ang masidag kanwana. Apaman ang makasidag kayo. Hilatan niyo paltugan. Araklado, Billy. Lah, mapan kayo. May gani. Napanan da gani. Dahil dyan ti awanan bahin na pong. Agsigsigarilyo iti sang ti Tersena.
Panibusan namon, ayaw pa. Jaske, naunaan na dagani. Nataydan. Talaga nasiglat yawanan ba yun? Nakalisit yawanan ba yun? Simpok iti kasamakan. Sulag. Tantani ako na. Naimpaglakit din tan na si putak ti panangasot na iti igam na. Kahit sinurot nak ni Billy. Dayjay, tumalang kya. Tay tungo. Nakalambang tilo ko. Oops! Nasiglat na tilo ko. Nakalgad akong dito naglumangak adak kalabato. Tungod at pinaksaldangan. Nagsangpat na iti buyot ni Don Blanco. Nagaduda. Aglibas akon. Ayan, di ka po, Sir Billy. Itidak kalabato tinaglamangan. Nasaya tadimtim kayo, Dagos. Natayan dagani, Ken Romel. Agalar to kayo. Ang mga numaunaan na tayo na Japo. Billy, nagulimak mo tayo lang. Panyalan, Billy. Basta nagsipot ka. Nakalamang lang, tika busor iti dakla ba to? Napuak na kiti bilit iti dadyaban na. Dara sa inyo, agliblibas ti awanan bayan na po. Surutan tayo! Nas ka na makaadayuak. Kamkamatan dagdag iti awanan bayin. Ilikaw ko idahi iti kabakiran. Day. Pagpaltugan ak ti awanan bayin. Day. Napaltugak na iti sumasurta niya. Parpakak pa iti agdamay. Tapno mailikaw ko iyan. Billy, punta tayo niti paso ti kabakiran. Awatan siya kamkamatan tayo. Nagpukawan. Jaske, nasiglat dahi Japo. Anya teramiton tayo, Billy. Agsubli tayo ng jaya daw. Ipakamok ko ni boss na napasamak. Owen, Billy. Hala, agsubli tayo. Ang may salang tayo jaya po, nga saan nyo anaparmag? Boss, ilata nagpukaw hindi kamkamatan mi. Manal kayo amin. Boss, Urayan tayo kadilatan ti iraraot na kata tayo, ha? boss, inaramid min ti amin tapno mapatay min na Japo. Ngam talaga nasiglat. Nasiglat ko ram. Tapasig kayo mat-amanal anang kamat kan kwa. Boss, Si Billy. Walang magno nasiglat ka, ha? Apay nga ron, saan mo ang mapatay na Jabong? Kung namin di kanyak, asikan ti kasiglatan ang makandawan. Si kamagayam ti kasiglatan ni ti kinamenal. boss, talaga Boston! Di ka nagrason pa Billy. Sikan ti patayag. No saan nyo ang masarakan dayjay abong. Boss, Iso kayat ko idi apatayad na jabong. Gaputa iso ti maysa kadag iti lapad iti negosyo. Saan lang ang makannawan kan elite killer ni Mr. Fortes. No digat kasosyo na pa'y iti illegal ang negosyo. boss, nagsirbimot akas may sa tao yun bong. Well, at ito kasalaysayan di pa kasaritan ti biyag na. Kan dagiti na itulong na iti grupo. Nga bidyag kibaltang ti amin, nagtraidor ni Bong iti grupo. Sino nga tatitimulong kung kana? Ang kaya si Bidyag ti awanan bain. May salay, ti kahit asawan na ita, Billy. Saan anapurwan ni Bong iti pinaltugam? Tagasuno! Manal ka ng paltog, Billy. Awan pa'y sir-serbim amakan nawan!
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagpupungtutan na kita ni Don Braulio. Gapoy ti day jabo. Adon adaras ninawagan na ti Manal. Banag adyak kayat. Pili! Oh, apay. Aday bagam. Nadlaw ko nga may nga pupungtot ka. Iso ngay masidaga. Anya ko matibibiyang mo, ha? Ada ka di maitulong mo iti parikot ko. Inagasi. Adda, Anya? agaramat tayo iti droga. Bueno, shabu. Anya? Sigurado ang mapukaw ti parikot mo. No nakaraman kan, iti shabu. Sige, sige. Agaramat tayo ti droga. Kaya't ko ti agranat iti shabu ita. Inagasi. Nakapulis kamay sa dino ti papanam. Surutak ni Miguel iti balay da, tatang. Anya? Kailiw ko ni Miguel, tatang. Kaya't kun amakita. Amom nga raw ti pangsap sa pulam. Amok, tatang. Lalaka lang asapulan ti lugar da. Adamot lang ang amok at taga iti lugar da. Anak, gusto nga tada ito yung aramidan. Kaya't ko lang ang amakita ni Miguel, tatang. Kasano, no saan mo ang madanunan ni Miguel? Anya ti kaya't masaway, tatang. Makumikom ni Miguel. Amom da ita. Tatang, Pinasayat, awagan pa nga umuna. Ti cellphone na. Sakbay amapan kay ti lugar da. inaramid ko data. Ngam di na sumsumbatan ti awag ko. Sa bagay, man nga gimoy puno agaramat iti cellphone ni Miguel. Sige, tatang. Agpatuloy ako. Magandad ka kumanay na. Ni Apo Diyos, ni kumuyog kan ka. Agyaman na, tatang. Miguel, awan ko di kitrabaho nito kini Ma'am Altea. Adda, Toro. Sukunak inton malam iji restaurant. Anya ti panggap mo nga rawid yung ito, gayam. Agtrabaho aklata kini Alteya. Jack ipadpadlaw ti amok may papan itininong na. Miguel, adda ko may baga. Anya day ta, Toro? Saan natangataan na ilasin idinagpaliw itong ijay pantalan? Toro. Adayo mapasamak day ta. Gaputag padataan naka-helmet iti day di apagteng. Sa bagay, Awan ti makailasin ka data, Toro. Ngam data, mailasin tayo da. Juan, Miguel. Manong ti may sa kilo dito ikaan? 100, sir! Ang mabit lang, Miguel, ha? Aglako pa. Sige lang. Sa dino ka dito papananta, Alteya. Ito magasabi iti balay ti gayam ko. Okay. Oh, apa nga insabang mo ti kotse, Miguel? Ni Nena tinakita ka nakatakdar iti batog ti internet cafe. Sino anena? Mabit lang. Yatras ko ti kotse. Anya ti aramidam dito Nena. Sikat ti kagarak, Miguel. Kaya't ka makita. Iso ang sinapul ko ti lugar mo. Anya? Agyaman na nakita kan. Aw-awag ti cellphone mo. Ngam di mo matsumsumbatan. Nena. Asino day ta babae na kasarsarita ni Miguel? Nagpasig daw magsarsarita. Kayan ayat na nga ta? Napintas sa babae. Kan, simple lang ang di pa nagkaukawas na. Adada, agturong dandi di kotse. Anya ti trabaho ti gayam mo a babae, Miguel?
Tulungan na ti ama na iti uma. Kasta ka di. Wala kaya. Iti kabang ibang a probinsya ti pagnanaadan na. Amo, sa bali tinadlaw ko kay Kuana. Anya tinadlaw mo? Kas laging imo iti pa nagsarsarita ta. Ha? Kita am ti langan na anak katagdar iti saan unay nga aday. Saan ang mapugsa ti panangkita na kadata? Miguel, kaayan-ayat mo ka din, Nena. Kwa. Nasingid a pagayam ko ni Nena. Sigurado ka? Wen. Kapsat lang ti pangibilbilangakan ko na. Nang panag ko na. Saan la ang agayam ti pangibilbilangan kan ka, ni Nena? Apayan ako ng ti kasta. Babae ak, Miguel. Amok tirik na ti babae nga agay. Althea. Ala, ikat kayo iti gundaway nga agsalita. Total, naitulod na kumatan iti kondo. Awanan ti papanantapay. Mapankan iti ayan na. Miguel, agsubli akon ije parang Nena. panag ko na. Makasi nga akla ang kada kayo kini Althea nga amo. Anya ka din ti sasawan. Amok nga agayat ka kan Kuana. Gaputan na pintas kan bakna. Anya ka din day tangay bagbagan, Nena. Miguel, Nagluluwa ka natin. awan day tayo, Miguel. Di mo ko mapasakitan ti bagin. Amok ni Althea. Nasingpet a babae. Kan awan ti relasyon mi. Kas iti araram hitam kita kanya. Miguel, kaano nga ipaay mo ti ayat mo kanya? Kung namang idida mo nga'y ayatan nga man. Ngam kas maisa lang ang agay niya. Ayos. Nagmayat tirik na nakaramat kay ti droga. Agsapo lang kiti papay no kastoy lang. Boss, ano man iti babae iti nightclub? Nangaruna ka iti babae naggapo iti kabisaya. Sana da kaya klase ti babae kayat ko inagasi. Kanya rod, boss. Ni Althea ti pampanunutak. Isu ti kayat ko nga ikutan. Boss! Dahil jay a babae ti kapintasan nandito irabaw ti daga nakita. Super sexy. Nyam. Walay, talaga napintas ni Mama Althea. Natayag. Kada po daw. Nagamo pa itiro pa na, boss. Kanayo na pampanunutak dahil jay a babae. At ang tulad takong dawain, maikutan. Boss, talaga panggap mo. Nabayagan, inagasi. Apay, italaga mamuam, laglag. Siya akong ti karagsakan alalaki di pera baw tinaga. Na maikutak ti kapintasan a babae, itirabaw tinaga. Apay nga taan siyak makaturog. Alo si Isi na. Aktip-tip bayo ak. Itinabiit pa'y apa nagkuyog mi ka ni Miguel. Nakahit na ak iti. Uy, saan ang mabalin dito ang mariklig na kanuan? Tinasayat. Awisit lang ang iniida ka ni Toro. Mapan kami iti resort ti gayam ko. Inton Kasto nga oras aram lumuar ni Althea iti restaurant na. 5 nga daw ti panagpalpaliw ko. Pila ang driver na ti kanay nakadwa na. Nalakalahang apatayin da dya driver. Kalpasan na. Tagi-kwark ti kinababae ni Althea. Basta tinapasama ko gayam. Buwan Toro.
Sinurot nak ni Nena dito'y lugar tayo. Ha? Agturong kami kuman iti balay ti gayam ni Altea. Idi makitak ni Nena ang nakatakder iti sango ti internet cafe. Sa pulan na kuman, no sa dino ti pagnanagdak. Talagang agayat kan kanina na, gayam. Nagkasat ka. Siyakla ko man tikas kan ka na taer. Abulin ng mga chicks ako na ta. Anya? Ni Ma'am Altea ti Corsonada ta nagpintas a babae. At day ta ka manin ako nak, Toro. Among gayam, no siguro ta makisalit iti beauty contest ni Ma'am Altea. Sigurado ang mga bak. Ngamin, napintas lang arudan. Nasiripay. Beauty and brain ako na da. Toro. My goodness. Liw-liw at matak ti kinapintas ni Ma'am Altea. Grabe ang beauty na parts. Nakaka-adik. Ala, husto day tan. Kaduan nakit di ta pa pananta. Sa dino. Basta sumurot ka kanya. Ay, sige, ang tamatin kami sa itak dito'y. Mapit lang nga ro, taus tubag tibarok, tagsukatak. Anya? Mapan kay Jesselet. Saan nga iti sangok ti pagusubam iti kamisetan, Toro? Mapay kumama pa nagpailay di sila nagsukat. Kat agpada tamat alalaki. Gusto baglatan tibadok dito'y, gayam. Tunak-lakit din no anyan ti pangawisam kanyak mi din. Iti matgayam resort iti balasiw ti probinsya. At kaduwata pa'y ni Ma'am Altea. Juan Toro, kaya't ko nga minti agpalamiis. Nagsagaan nga minti panawan. Toro, saan ka di nga day bagam kini Altea? Ha? Dakit din. Awan. Saan ka di ako nam kanyak ako rason? Kaningat mo gayam. Anadam. Anya ka diti ibagam kanya, Toro? Ha? Ay, awan, Ma'am Altea. Mangrabrabak lang ni Miguel. Mabitla ang Miguel, Toro. Mapanag iti ayan ti Martinez ang makabalikas iti saon. Anya? Kan may sa. Kaya't kayo ayam amo iti gayam ko alalaki. Deji man oh. Ha? Jay bulsak alalaki? Juan, iso ti best friend ko. Mabit lang Altea. Saan ka pa'y ngumad adayo? At damang palpaliiw ka datayo. Diyan nakakalugong ngayon madayo. Itay pa ako mitkita ka datayo. Nailasin mo kadi gayam. Saan, Toro? Nalingdan ti rupa na. Babaan iti kalugong na. Sigurado ka? Ada tayo ti palpaliiwan day at tao, Miguel. Kasta ti panagriknak, Altea. Tinasayaan. Agorder kayon iti kayat yung nga inuman, wano ka na. Siya ti makam. Wow! Jay kanginaanan ang makan ipilyak, Ma'am. Oy, Toro, nagtanong ka. Nakababayin kini Altea. Ha? Ala, agorder kayon iti kayat yung. Kalpasan na, agidigos tayo iti swimming pool. Saan yung ikaltalagtik ko na amang palpaliw kada tayo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naka-shorts itinapiting ni Ma'am Altea ang aglanglangoy sa swimming pool. Kaya't kumat imapan aglangoy. Ngam awan mo ti imat ko pagsukat na. Buya iklatan ni Ma'am Altea ang aglangoy. Toro, Ay, bibing ko! ha? Anya bibing ka sa asawam, Toro? Unay kamat tinggayim. Makapakidot kamat. Saan ba't nga minapapugsa ti panangkitam kini Altea ang aglanglang eh? Kita umot ngamin Limawag tinubong. Gapo iti kinapudaw ni darling ko. Ni Ma'am Altea. Ala, gusto day ta na panangkitkitam ken kuana, Toro. Nakababay no masiputan na ka. Yak mat-ipadpadlaw. Talaga ngamin amaawis tirik na ako mitakan kuana gayam. Nagpintas na talaga. Nasipot di kadwa itay ni Altea ang lalaki. Nadlaw na ako mitkita ang katakwada.
Sa anak pa ang makaalay tinapinta sa tiyempo. Tapno maalat. Kan matagikok ni Althea. Siguradong aglagaw ni Don Braulio. Apaman ang maalak iti ikot ko ni Althea. Pinasayangat. Awagak ni Don Braulio iti mansyon na. Tagbut-but niya. Billy. Umadanin ti sasangpet ti gayem kong Espanyol. Ani Mr. Augusto. Kasta ka di, boss. Well, iso nga si kasuin nyo na imbag na diya tao. Apaman ang makasangpet. Boss, apa ada kami lang ti mga sikaso? Ada ka di papanan nyo? Awan. Nasam ngamin ni Mr. Augusto iti nightlife. Bueno, aginom iti ara. Tigayat na. Adu alalaki ikaduana. Apag iso, boss. Nasaan kami mo't iti nightlife, kan aginom iti ara. No kayat na, ikan mi pa iti agkakapinta sa babae. Oops. Dahito ti saan yung araramidan. Nagaputa saan ang SM iti babae ni Mr. Augusto. Ah. Oray ipasangom kan kuan na ti kapintasan a babae. Pulos. Di nasagidan. Sayang. Adupay mo tagi ti babae tayo dyan. Nightclub. Ne, adaw mauawag iti telepono, boss. Sino nga tamot na itangang mauawag? Adamot cellphone ko nga awagan na kuma. Ala, sigalangin ti mga sumbat iti telepono, Billy. Wan, boss. Saan na si katigayat ko ang makasarita? Ti amom alakay nga awan ti sirsirbina. May busesan ka. Urayin nyo ti sumarong nga ramidag iti grupo yun. Yawan ang bay na Billy. Isupay lang ti nakasaritak. Nga magsagana kayo. Taumayan ti mang dadahal iti grupo yun. Sino nga taday daya pang butbutang katatayo, Billy? Jack Mylasin ti boses na, boss. Sakit din ti butbut nga day kaya caller? Nilakit ti pong dayjay. Awanan ti sa balipay. Tiyawanan bain. Talaga nga asutan na ti pungtot ko. No isuman jay mawag. Boss, Ala, agalerto kayo lata, Billy. Bantayan nyo na yung bagdag iti illegal a negosyo tayo. Diyak kayatan ang maulit pa iti pan nakauram ti bodega iti kalabas. areglado, boss. Tora, sabi mo ti ano ni Miguel? Napan ijay ayan ti kotse, ma'am. Kasta ka di. Apay ka di, ma'am. Kaya ko kung mga iso ti mangi kabil iti lotion iti bukod ko. Ha? Ngam ga po taongan. Si kalaangan ti mangi kabil iti lotion iti bukod ko, Tora. Siya? Ma'am Althea? Wen, please. Pangantra iti nakaro adarang ti init dahil ti lotion. Ma'am. Oh, apa kasta ti lamang. Aglingling at kamutan. Kuwang, ma'am. Diyos ke. Maramidak nga tati paparamid na. Toro, napauli magkamanan. Please, iapros mo ti lotion iti bukod ko. Ha? Uwan. Ma'am Althea. Sa dino ka dito papanan tayo, Ma'am Althea? Itulad na kon iti kondoyonit ko, Miguel. Okay. Toro. Apa di ka matin matagtagari dita? Oy, Toro. Kasarsarita ka. Ha? Ay niya di bagbagang, Miguel. Kunak, apa di ka matin matagtagari? Awan. Makatuturo kak namin gayam.
Siguro, nagpapas ka. Isa makaturturog kantoro. Anya tinagpapasok ako na, ma'am. Anangan iti ato. Ayun, ma'am. Naimas ng timakmakan itinapanan tayo a resort ti gaya mo. Nagsugak iti kastonay. Gel, gayam. Kita man tilang na natairak mit lang. New style ti boko ita. Una yung tinaramid mo itibok mo, Toro? Apay nga umisong ka, gayam. Saan ka di maibagay kanyak ti barong estilo ti boko? Agasan, malaksid ang nakatakder tibok mo. At dapay ipos na. Dahito iti uso ita, gayam. Imubing ka di tinangak, ha? Wen, imubing kay timay sa adigos. Sikamot, gayam. Katawaan nakpay. Apay ngamin nagpapaubing ka, gayem. Para kini Ma'am Altia ter aramida. Anya? Tapno ibaga na mata, anatairak. Kantap no maayat nakmad. Ay, sika talaga. Gumatangak pa'y iti barong abado kan pantalon ko. Iti kasta, maibaw ing kanya ti atensyon ni Ma'am Altea. Raya kong dito yung restaurant ni Altea. Rumar kami ita. Tama pa nag-grocery. Anya tiyara ramidam dito, lalaki. Ha? Si kamanan ti makitak dito yung restaurant ni Ma'am Altea. Agdat-daton kakadikan ko, na, ha? Kwa? Saan, sir? Tiyam mo ta, kat nalipata kong tinangan. Sika, jay lalaki na siklat. Ay, kwa, sir? Diyan ka mo ti bagbagayo. Apay, nalipata mo dagiti upat alalaki anang surot kan ka idi. Amang lugob kumakan ka. Ngem nauna am ida, ha? Saan nagpadlaw nga mamok na ito yung tao? Apay kat kita anak madlatan. Kwa, sir? Awan? Kaya't ko ti panaglangnangam. Malalaki ka. Kaya't ko asubukan ti kabailam. Ano ti aramidam dito ay pili? Kwa? Kaya't ko lang kumustahan kay makita ka, Ma'am Altea. Nabayag nga minin na di ka nakikita. Mapantan, Miguel. Sige, ma'am. Di kaya't asawan tayo to'y. Kayan ayat na kadinti ng bagay. Bacay, naglugan dan iti kotse. Miguel tinagan na. Agsaga na kanyak da dyan tao. Diyak pala nalikmatan tinaramid na kadagiti tao ini. Kat kayat pa'y ni boss nga agbalin amakan na wan ni Miguel. At danto na taal daw kanyak ni Miguel. At danto. Dak kaya ti ugali dahi siya abili. Manakit lang. Dito lang ti may bagak. Liklikam da dyan tao. Oy, Miguel. Iso ti may sa arason. No apay apim manawag iji mansyon ni ninong ko. Altea. Bastos dahi siya abili. Awan respeto na iti babae. Anya tinaramid na gan ka? Marik na ti panggap ng aramidan kanyo. Kanjak kaya ti panangkit kita na. No adak iji mansyon ngag may maysa. Gusto lang tinaramid mo, Altea. Lumiklik ka kadagiti pagduadwaan titigtig na inatat tao. Well, awanin ti katangap iti grocery. Agbayad tan iti cashier. Sinurot ko ida. Layay. Mayat tilin nang agsarsarita iti sang ti grocery store. Agam sa nga mabalinti kastoy? Siyak lang ti umuna ang makaikot iti babay at artari gagayak launay. Siyak lang. Apay nga ita ka lang, Billy.
Napanak lang nagpalpaliway ti aglawlaw ti ili, boss. Anya, Boss, ada na patag na ibagakan ka. anya dayta? Adan kaayan-ayat ni Althea. Apay, anay bagam ti kasta, Billy? Nakitak ida iti lalaki iti sentro. Isumat lagayam akayat ni Althea ti sumina. Kat agnahed iti kondo yun eh. Boss, Billy, dunga ka. Patayam ti lalaki. Akayan ayat ni Althea. ariglado, boss. Ti awanan bay ni Althea. Awan ti utang na alaimbag anakam. Ha! Agsagana kanya. Dayjay apapay. Ma'am Althea, imayak na papayaban na kanininong mo ijay mansyaw. Abay ka no, Nana Rosalia. Ay, jak amo, ma'am. Amuklatan ibaga na kanya. Nagipulong siguro ni Billy kanina. Ha? Anya ko mati ipulong ni Bilay kinininong, ma'am. Nakita na ngamin nga kadwak alalaki. Ipagarup laki ti ni Billy akaayan-ayat ko ti driver ko, ani Miguel. Nalabit akasta, ma'am. Chismusaw day di alalaki. Sana ka mapanigi mansyon. Ma'am, amangan no agungat ni Don Braulio. No di ka maawis amapan ijay mansyaw. Siya ti makamukin ka na. Ato tinaskan nga aramido ti restaurant. Anya nga ron ti bagak arason mo nga ikin ni Don Braulio, ma'am. Ibagam kanininong ama kumikumak ti restaurant, Nana. Daytang ibagam. Oray laan nga nito iti kalsada ni Miguel. Adalabiit na panaginata. Althea, sumurot ka kanyak asi tatalugod. Muti mo kayat ti masagdan. Limad ang nakapatulungan ka ti paltog ko. Bakit manintindi? Ana, magnaka, Althea. Aglugan ka iti kotse nakaparada iti saan unay nga dayo. Ayot Di ka nagsawpay. Magnakan. No di mo kayat ti madangran. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang manapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Althea tinagpukaw. Nagpartak ngay madayo ti kotse nagluganan na. Mapaanak iti nang iparking ak iti kotse. Dakas lakit iti mapaspasama. ayop ka po. Sa di na ti pangipanam kanyak. Relax, Althea. Awan matlangan ti maaramidan. Tanakapong ti imam. Iti kanuman. Talagang adipan na ka ni Satanas. Wan! Nabayagan nga inadipan nak ni Satanas kapukan ka, Althea. Ayun niya. Nagmauyungan ka. Aman da ita. Isungay ita. Matagikwakan. Awanan ka, itibain. Diya ako nasurutan tinagturungan ta. Nagsanga ti dalan. Kan adayon dahito yung lugar. No ba kasta? Diyak agsardeng amang sapol itinang dukot kini Althea. No asino man tayo jay. Kasta ka ginggil. Wentor,
Diyan na siputan tinagturungan ti kutsi anang iluganan tinang dukot kini Altea. Diyos ko. Rumwar ka matlain. Kat no kasapulan asawarat tintero a probinsya. Aramida. Sumurot akmat gayam. Saan toro? Napagad ti Aramida. Miguel. Nilangan na ng tibantayan. Sige. Agan nagkangarod gayam. Mapupungkaw ni Altea. Diyos ko. Kasano anak pasamak ti kasta? Sigun kini Miguel. At dalalaki anangalakan ko na iti igid ti kalsada. Sapay la kung matawan ti dakas ang mapasamak kini Altea. Talaga nagdakasan itan ti panawan. Kasino nga taday-jay ang managdakdakas? Apay ninaramid na ti kastoy, iti ay ayatag! Anya ti kayat mo asawan na Billy. Duan nga daw sana nagpakpakita ni Altea iti restaurant na. Kuna iti empleyado na, boss. Anya? Isumot lagay ang manyak makontak ti cellphone na. Sa balit agparparik na kanyak, boss. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga noon nagaramida ng ti driver na iti dakas ni Altea. Anya? Nakita kong ti driver na. Billy, nasken na penken tayo pa iti amin. Itamit lang mapag kayo iti condo unit ni Altea. Ang mga nadalang ijay. Naggapo ako ni Jay, boss. Ngem, awan. Anya? Tay-tati agpaiso, boss. Ala, sapulan nyo nga ron tinagdakamatab ang driver na. Sapulan nyo, Billy. Yakon makontak di cellphone niya, Altea. Anya nga taong tinapasamak kang kuwana. Jak mapagawan. Nua sino man tinangdukot kang kuwana. Sir, at tuyag timpa-timplam akapay. Ala, hindi sumlatan iti lamiseta, Rosalita. Ay, sir, kumusta ni Ma'am Altea? Nasarakan niyo ka dahin. Saan pa'y? Yang pinagtignay kong dagiti tao. Ay na, sir, madandanaga na. Sapay lang kumatawan ti dakas sa napasamak kan kuana. Awan di mapasamak kang kuwana at dagas. Kumusta nga tan ni Altea? Nasarakan nga tan ni Miguel. Panag ko na, di na pa'y nasarakan. Iso asaan pa'y naimawag kanyak. Sa anak ang makaturog ka pa'y tinapasamak. Diyos ko. Sapay lang kumatawan ti dakas ang mapasamak kin ni Ma'am Altea. Sa anak pa'y ngaglako ito. Tumulong ak amang sapul kin ni Ma'am Altea. Wan. Tumulong ak amang sapul kin kuana. At iti ka na, Altea. Ukar-karak ti imam, tapno makapangan ka. Diyak ka sa pulang gaya. Waya-wayan na dito ay. Saan ang mabalin, Altea? Ado ti planok nga aramidan. Sakpay apatayan ka. Among ka di nga ado ti basol kanyak ni ninong mo. Ala,
Mangan kan. Amo ka mabisin kan? Satanas ka. Sumardeng kan, Althea. Mas ayok kan satanas ni Don Braulio ang ninong mo. Nasingpat ni ninong ko. Mawanti ang mukadakas nga ramid na. Tiko na. Demonyo ni Don Braulio. Bong, pangasim. Waya-waya anak dito eh. Anya kinunam, Althea? Agpakpakaasi ka kanya? Juan, agpakpakaasiakan ka. Waya-waya nakon. Saan ang mabalin? Agongat ti amok no wayawayaan ka. Saan lang asak ti akin kapanunutan iti daytoy, Althea? Saan lang asyak? Kumusta ti paparamid ko kan ka, Billy? Negatibo, boss. Saan may masarakan ti driver na? Anya? Oh, asino nga tatin ang dukot ko ni Ma'am Althea, no dinukot naman. Sa dino nga tati ayan na itan, boss. Day tangaron. Sa dino nga tan ti ayan ni Althea. Anyamot ang tikas to'y, boss. Billy, saan kayo agsardang nga mangpilok kini Althea? Siya kung timang subat, Billy. Hello? Nasaya, tasikatin nakasumbat iti telepono. Sino na ito'y? Sino na ito'y kunak? Di nagkatawaan? Don Braulio, siya, inang dukot kan ni Althea. Anya? Nangagmat si kinunak, Don Braulio. Siya, inang dukot kan ni Althea. Awanan kay tibain no asino ka man. Sikat awanan bain, Don Braulio. Nupod-numat lang asikat inang dukot kan ni Althea. Kaya't ko amang timbosas na. Agsao ka, Althea. Ninong! Arayatan lahat! Oops! Gusto daytan. Agulimat kan, Althea. Oh. Nang nagmamat sigurong ti boses na. Don Braulio. Anya ti masapon. Ibagam, naipay ko kan gagagos. Di ka ganat, Don Braulio. Urayat pa'y tibilin dagiti amo. Anya? Sino dagiti amo? Padamat lang abak nang, Don Braulio. Noong bagada kanyak apatayag ni Althea. Patayag. Bang! Anya ti aramidam kanyak, Bong. Nang nagmumat sigurong ti saritaan ni kini Don Braulio. Noong bagada iti amok apatayan ka. Wes, isungarot ti aramidan. Ngam sakbay nga aramidat dayta. Ikutan kapay nga mo na. May pusesam ka doon na sino tayo mawag ka, boss. Saan, Billy? Tiyawanan pain a lalaki. Boss, Pagtignayam amin dagiti tao. Sawaran nyo ti lugar. Apaglimlimangan day akolar. when, boss? Sino nga ta tinakdakamatan ti kolar nga amo na? Boss, Amamok amin dagiti leader ti sindikato.
iti daytoy a probinsya. Anam, sino nga ta ti dagdagamatan na? Mabisiin ako. Kan mawawang. Iday pa'y api manaw ni po. Talagang ayot day dyan ang lalaki. Abdak na tuog iti bangir asilid. Nilakit di bong dayta. Nagsakitan ti ima gapoy ti panakapungok. Ang daytan kaya mananpayin. Oh. Apa yakit kinaan ang madlatan, Aldea? Nagpintas ka, Aldea. Di na kagkal! Ayop ka! Suplada ka! Pangasim pong! Marigrigatan ako ni Tararamidam kanya! Awan ti ang mukha basal ko ka! Tilaing amok abasol mo. Ket ti panang paay mo kanya. Idiagdat dato na kailangan ka. Nga madapay na unag arason. No apay nga daka ita iti ikot ko. Anya dayta? Mamam to. Urayak lang ti bilin ti amok. Sino daytang amom? Saan ko ang mabalingi bagakan ka, Althea? Mabitlaan, ha? Mangalak iti kanam kan inumamadanon. Amok ang mabisin kan? Talagbas iti makisay iti makan nga itad ko kan ka. Mabitlaan, Althea. Kumusta ti panagsawar yo, kakadwa? Okay na pala ka dati lang Sinawar min tinter o probinsya nga misan niya makita. Ano niya? Napabadnog kami Pinay. Kaya't may metodagi na. Awan lagi na nakada kayo. Aging gaati yung masarakan ni Althea. Ganti nang dukot kan ko na. Pili. Pili na tayo Ala. bakay. Ituloy yung ti agsawar. Mapan kayo. Uy. Ay, gaba. Tagiti man nalapuyat. Ibaga dakit din ti panag da kanya. Di kinado ti kabuso ni. Awan ti maito doon o sino tinangdukot ko ni Althea. Ngem adda sospetsak anang tukot kan kuana. No saan aday jay abong. Tin mismo a driver ni Althea. Toro, impagakmat kan kabantayan ni Nana. Wan gayam. Ngam na sa isaya at matlang, no tumulong ak amang sapol kini Ma'am Althea. Toro, Madandanagan ni Nana Amadya, kapoy tinapasamak kan ko na. Ngam tikang runaan ang madandanagan. Katsyak gayam. hoy, Oh, apay anagsan na ay ko, Miguel. basol ko ti amin, Toro. Basol ko. Ha? Anya ti basol mo ako nam. Jakla ko man pinanawan ni Althea iti day di agundaway. Iso a basol ko ti amin. Gayam, di mo ko mapapasuling ti bagim, kapoy tinapasamak. Toro, Ano? Tulungan ka mang sapol kini Ma'am Althea. Tumulong ak aging da iti kabalak gayam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabayag ang nagsarita kayo iti lalaki ah. Sino day dyan? tinabayagan nga informantek. Anya tinagsaritaan nyo, gayam. May papan iti lalaki ang dukot kanya Althea. Ha? Sigun kan ko na. Trigger man dagiti leader ti sindikato tinang dukot kanya Althea.
Anya, Sana basta-basta ataw tinangdukot kan kuana. Diyos ko. Aping ni naramid na tigas jay, kini Ma'am Altea. Toro, miyembro ti sindikato ni Don Braulio ang ninong ni Altea. Juan, malagip Juan. Nadakamat idi ni Altea tinagan ni ninong na kanyak. Ket tila kaya nakita ta idi iti pantalan. Ti leader dagiti armado a lalaki. Narigat a pagsisilpon ti amin a pasamak kayam. Nakiro ti amin. Inanawak ni Altea gisinag anang ipupukak kan kuana. Agsarak kami ita iti boss ko, anang tulong kanyak idi, no apay asibibiyagak pay. Dakkal ti utang ko ana impag anakam iti soldado nga amang ken ni Mr. Fortes. No saan nagapo kadakwada? May sakitan arurog. Iparpartak ko pa'y pataray. Nasken ang makadano nakadagos iti saritaan ni alugar iti boss ko a soldado. Sana bale, tanangan mat itay ni Altea. Sakbay a pinanawak iti silay. General, magkumikumak pa ita, gapoy tinapasamak ni Altea. Aging gakadita, ket saan pa nasarakan ni Altea, Don Braulio? Saan pa'y, General? Iso ita ti pangpangruna kasapulan. Agam, Don Braulio. Kasanon, dagiti negosyo. Ano dagiti pagtaltal kakatao? Iso na pa lang ti makamoy ti negosyo, General. Panagkunak, Don Braulio, diyon sa pulen ni Altea. Ah, Amang ano na tayong dayjay. anya? Tikit di negosyo, tinto na rin. Ato, ti matadahil mo nga oras, gapulang iti dayjay a babae. General, amom ka di ti lablabidam? Don Braulio, Napatag ka niyak ni Altea. Amom na ita. agmay sa nalawas, asapsapulan yun ni Altea. Awan mo ti damag mo, may panggap kan kuana. Iswa na labit, anatayin ni Altea. Yak kaya ti kastasaw. Panawan na ko. No di mo kaya't adatati agsumang. Don Braulio. Panawan na ko, General. Sige, sige, Don Braulio. Panawan ka pa'y. Mapanakon iti nang iparkingak iti kotse. Agur-urayen, ti kasarita ka tao. Anya tinarami ni General dito'y mansyon, boss. Imay nang dadail iti aldaw ko. Imbaga nagitin kanya, nga isardeng ko kanon asapulan ni Altea. Tamangan kanon nataya lang na. Anya, imbaga na ti kasta, boss. Well, Billy. Anya ti rason, tapay nga imbaga na ti kasta kada kayo. Oh. Daka mo. Daka mo, Billy. Iso ang mariribukan ak. Diya kaya tindasar mo ang pulutan ni Tisangwanag, Rosalia. Sir, May sakamat. Aman na. Amo mga larudan, ti paggugustok a pulutan. Dahil takit din, na kaya tindasar mo. pasensya kayon, sir. Ala, ipano mo na ito na pulutan ni Tisangwanag. Uwan, sir. Nakinagkalakit din niya gulay aya, Rosalia. Sir. Paspasan mo't ah! Ay, uwan, sir.
Kumusta ti panagsawar yo? Maraming men sabi na kapangilan may bus bilay. Ala, agin na kayo pay. Dagiti mo't daduma ti ibaon ko nga agsawar. Bili. Billy! Umasidog ka dito! Uwan, boss! Artigo! Uwan, boss! Imawag manon ti Coral. Anya timbaga na, boss? Dumaw dawat itiran sa money. Anya? Wan. Dakalagatan ti daw dawatan na kanyak. Kasukat ti biyag na Altea. Anya ti plano nyo ita, boss? Itad ko ti gatan na daw dawatan ti Coral aran sa money. Ha? Kabala nga ipay ti gatan na daw dawatan na. Aramidag ti gastoy, Billy. Agapo tanapatag kanyak ni Altea. Boss, Ala, awagan ni General Marasigan. Kaya't ko ang makasarita, may panggap, ititay to'y apana. kasta ka di. Wen, General, nasapurak unay titulong mo. Ipahay ko tidawdawatan ti Kolar agatan. Ngam, naskan abaw yan matlang dagiti taom ti ransom money guided ko. Sana parikot da ita, Don Braulio. Siya kon, timang plano iti amin. Tulungan dagiti taom dagiti buyot ko, amang pawi iti kwarta. General, amumon, ikayat ko asawan. Di kagdanag, Don Braulio. Basta ibagam kanya ti aldaw kan oras ti transaksyon nyo. Iti dayjay, akid napan. Intong bigatin ti saritaan ni Don Braulio. Apan ang itad na itiran sa money. Kasukat ti biyag ni Altea. Talaga abak nang ni Don Braulio. Kabangilan na nga ipaay ti daw dawatan ni Kankwana agatad. Ni Boss ti umawawag. Sumpata ka damos. Ngayon tinamidan nyo kakadwa. Tumulong ti grupo ni General Marasigan. At pwesto kayo iti aglawlaw tinagsaritaan tayo lugar. Na mapasamak nga enkwentro. Amoy yung matang tiramidan nyo. Bile! Ala, dagiti nabibilag nga armas tiramatan nyo. Narigatan, ang mga nadda sana nasaya at ang mapasamak. Dayjay. Ni Billy tinang idisoy ti dakkel abag ang naglaon iti kwarta. Oh. Agpalpaliw ti loko. Dagiti man nan. Awan ti mapasamak at transaksyon. Planado ti amin. Agurukuray no at darumwar ang mangala itibag. Ken mangitulod kini Altea kadakwada. Nagado dagiti buyot ni Don Braulio iti aglawlaw. Urayak lang ti senyas dagiti kakadwa. Parayak nga laan ti kwarta. Apaman ang maparnuay tirangipak ti armalay. Pasimulan, ikinauli magkagalaw. Uwan nga rin. Okay na. Awan mo tindag parang amang ala ti kwarta. Ken mangitulog ni Altea kada tayo. Billy, balik ang parparito ka, Jok. Oh! Diyos kay! Ang nagpatop! Pinautugan ka na kiti kakadwa ka agsipsipot ito ka. Tayo, nagpartak ti lalaki ang nangalay ti bag. Inibong! Kamatak ti awan ang tayo.
Sugayam tikola! Sige, kumamat ka lang, Billy. Agmay sakaitan. Tanat tayong dagiti kakadwang. Palpaltugan na kiunan ba in? Sumpukak iti kasamakan. Nagdagsun ti imad ko akwat. Ngam ikarigatak ti tumaray. Diyak nakamata nito. Nasindag ka online. Agsupli ako. Nasken amamuan ni boss na ito. Anya tinapasamak, Billy? Boss, kalat nga danang paltog ka na kami. Katsyak lang tinabati ka dagiti kakadwak. Anya? Kat dahil ito'y tirumbang amamuan niyo. Boss, Anya data? nibong tinang kidnap ka ni Althea. Iso ti Collar. Ti Salpaga. Adda kakadwa ni Bong. Naitaray na pa iti kwartang imadayo. Dakal lagatad da jay, Billy. Ay sungaron nga manugutak nga ipay itikid na ti kwarta. Tati ambok, ket mabawi yung matlang da jay. Sana siya ti karintaran niyo itinapasamak, boss. Ni General Marasigan. Anya? Awan tinapasag ka dagiti buyot na. Dagiti lang kakadwa tayo tinatay. Kasta? Wen, boss. Impaka mo na ita. Di ka kumplot tayo a pulis na nag-imbestiga. Iti nakapasamakan ti kwento. Ito matlang. Awagam ni General Marasigan. General Marasigan. Kunong ganyan, ang naplanom anay mbag ti amin. Apay ang apartwa ti inkwentro, ket natay dagiti imbaon ko ang buyot ko. Don Braulio, binilin ko na imbag dagiti tao. Ngam nasisiglat dagiti kidnapper. General, di nagpagulbunan. Anya ti kayat mo asawan. Awan tinagparang anang itulod ken ni Althea iti salita na lugar. Kuno ti Collar, nga ibati ti kwarta iti basuraan. Ket iti sana nagbayag. Ranipag ti paltog. Ket dayjay, natay dagiti buyot ko. Don Braulio, Ti pakasidawag. Awan, tinatay ka dagiti pasulot mo. sabalin sa titinor ti boses mo. Pagduaduan na kadi, gapoy tinapasama. Well, Iti kaano man. Jak maramid, timang traidor kan ka. Ambom dayta, Don Braulio. Amom General, dakkel agatan tinapukaw kanyak. Saan a basta-basta agatan dayjay? Don Braulio. Intaray lang ni Bong ti kwarta. Oh, yawanan pa'y na Bong. Ay sugayam tinang kidnap ken ni Althea. Di ka madanagan. Si data anak at tumulong kan ka. Iso nga iwaksimon iti isip mo. Nga da pa kayo naigat iti napasama. Ang Sigun kadag iti dinuto kakapasurot ko. Kalat kano ti amin. Limaban dagiti tao kadag iti nang paltok kadakwada. Ket iti sana nagbayag. Inot apimanaw dagiti nang paltok kadakwada. anya? Kasta timbaga dagiti pagtaltal kak a tao. Sigurado ka kadagiti ibagbagam, General? Sigurado at. Kalat mo na nagpukaw dagiti pasurot ko. Idiawanen tirani pa. Amumeten. Aktibo da iti serbisyo.
Limiklik dalaeng, iti pakadadaulan da, iti serbisyo. Agtalag ka kanya, Don Braulio. Patsek, amay sublin tumetlaeng, dagiti napukaw ken ka akwarta. Siya, ti makam mo. General? Sigurado lang nga may sublid dagiti napukaw kanyak. Pero maduktalak nga gululbod ka. Ha. Saana nga pangatwa amang pataykan ka. Naawatam? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, sa balik titik-tik na ita ni General Malasigan. Kasla tayo limlimad na. Naglaw kumatday ta, Bill. Saan pa lang nga nalawag kanyak tinapasamak arangan. Kat naitaray ti kwartak. Hindi kayo matanagan, boss. Sa pulin mi tayo abong. Tapno may subli ti kwarta na pukaw kada kayo. Saan lang agmay sa day abong iti ganwat na. Uwan, boss. Awan ti sa bali pa eh. No di ti sigod agay mo anin Mr. Fortes. Ala, pagtignayan man ang dagiti tao, Billy. Naska na may subli kanyak ti kwarta. Kan kang runaan ni ti amin. Masarakan yon ni Althea. Nakaturugan ni Althea. Nagmayat akit sitaan pilangan ng anak katurog. Sa anak ama uma amang matmat iti kinapintas na. Bili ni boss. Ajak pa'y gargarawan ni Althea. Maaramat mi pa'y kontrakin ni Don Braulio. Nagriina ni Althea. Kaya't ka di umikita na. Apay akas timatan ti marinak. Masanak matan kan ko na. Mabit lang Althea. Yalaan ka iti inumamadanon. Mabit lang. Ayam, kumusta? Nasarakam ka din ni Ma'am Althea. Saan pa'y toro? Awan pa'y tinagbanagan ti amin na pagnak. Diyos ko. Gusto una yan tinandanag ko. Toro, Gayam, pangasim. Di ka kumagsarday amang sapol kini Ma'am Althea. kastatir aramidak. Jak at sarding. Aging gajak masapulan ni Althea. Di kagdanag. Gayem. Wow! Nagadwa kwarta timbingay kanyak dagiti boss ko. Itamot lang nga oras. Ipanaw ko ni Althea iti daytoy alugar. At dapay lang respeto ken ko na. Iti adayo alugar ti pangipanak ken ko na. Mapanak iti bangir asilet nga yan na. Yawatak manen iti kanan na. Sabi na
pangipanamkan. Iti adayo a lugar. Bo, pangasim tawaya-wayan nakon. Saan? Saan ang mabalin, Althea? Naingat ti bilin dagiti amo. Ngag talinaid ka iti ikot ko. Kang runaan ti amin. Adda plano nga aramidan kan ka. Bong, ano anyaman ti plan-plan mo nga aramitan? Di mo ituloy. Althea. Amok metlaeng asaan nak amaayat. Iso nga aramidat langan ti kastoy kan ka. Anya? Di ka matanagan. Aramidat ti amin. Tapno maayat nakmat. Ipaay ko amin akasapulam. Basta maayat nakmat, Althea. Ayok ka, Bong! Adipan na ka ni Satanas! Althea. Pangasim. Di kag sangit. Nataligad ka dito'y nang ipanakyan ka, abalay. Diyos ko, kasya na ko, ma. Di ka madanagan. Ipaay ko ken ka amin akasapulam. Nawaya ka ngagdakiwas diti unag ti balay. Maaramid mo amin akayat mo. Gapot na ikatan ti pan nakapungod agiti imam. Demonyo ka! Sige. Agpapas ka amang danog iti barukong ko. No iso ti pagayatam, Althea. Althea. Ay ayatan ka. Nga uray dinak maayat. Kinamaag day ta marikriknam! Kinamaag! Pudno ti marikriknak nga ayat para ken ka. Idinagdato nakkan ka. Linapdan nak ni ninong mo. Aging ka nga impapatay nak. Well, nininong mo ti demonyo. Ado dagiti banag ang maikaniwas nga impaaramid na kanya. Si dadanak idi ni agbaliw, gapuken ka. Ngam gintang ti gundaway nga ipapatay na kadagiti buyot na. Ulpod ka! Ulpod! Sana po nga nagiti pagbagam! Sana kriminal ni Ninong ko ang Braulio! Dahil tati na imula iti isip mo, Althea. Pasig at kinasaya at impakpakita na ken ka. No kasano ti kinadakas ko ita. Nakarkarupay ni Don Braulio. Ulpod! Kinaulpod day tangay pagbagam! Tungtang to ti gundaway. Ang maawatan dagiti ibagbagak, Althea. Saan nga itati umno a panawan? Tapno maamuam ti kinapudno. Ado dagiti agkakadakas nga inaramid ni ninong mo. Saanen ang mabilang ti pinatay na atawa? Anya? Nakatrang ka dagiti daw. Kasta mo tin dagiti tawa ti balay. Saan ka makalipas? Itay payapin ba nang kat nagiban iti ato ang makala iti lamisa. Ay, Diyos ko, tulungan ako ma. Di nagbaybayan. Simbang ko ba tatiawanan bahin? Oh, Althea. At iti baro akawis mo. Nangan kan? Kasarsarita ka, Althea. Di na ko mabastusan. Diyak pagtatak ko nanda kita akawas. Anya? Di pa nakawaya-wayak, di ka sa pula.
Althea, kukuha kan iti agnanayon. Anya, Iti daytoy abalay ti agserbi a pagtaengan ta. dadaulan ti ulo ang bong. Wen, nadadaanan. Gapo iti nalaos nga ayat ko ken ka, Althea. Urayan niya pa iti aramidan. Kukuha kan iti agnanayon. Jay ko siya nagsardang iti bato ti pakanan. Positibo ang may lasin ko. Ha? Kunakon ket. Jay lalaki anang dukot kini Althea. Iso ti bimbaba iti kotse. Kamaudyanan na. Nasarakan kamatlangan. Naiputputong ti balay asim kan ti awanan bayin. Agpaliwak pa iti aglawlaw. Ang mga nusaan nga agmaymay sa ti kidnapper. Naulimat ti aglawlaw. Umasidegak iti balay. Gusto ng Althea. Hindi ka nagsangit. Nagsakitan tila payag ko ang makangkangag iti sangit mo. Kas kalawing. Kayat ko pa yung timatay. Ngam ti agtalinag ti tay. Anya? Lapdak lang ang ti agangas tap namatay akon. Saan Althea? Pangasim. Ay, ayatan ka. Dakat ang mapukaw ka itibiyag ko. Saan? Di mo aramitin ti kasta. Di paltog ko. Waya-wayam niya, Althea. Miguel! Di mo gamitin ti masidag. Paltogak ti ulo na Althea. Ibababtigan mo! Saan? Arami na kibagbaga. Basta waya-wayam niya, Althea. Ati ti paltog ko. Manal ka mata niya. Di ko na mga ta. Kat nalakaklaan ang mamatikan ka. Lalaki! Insapad lang ang tibiyag mo iti impyerno! Di na mo nga tapay paltog ko iti likodak. Apaman na mawayak. Paltugak na dagos. O niya! Iton! Nagtarayan tilo ka. Althea! Nabayag ka sinapsapol ka. Nakatarayan ti awan ang bayin. Nagnay ti bakdor. Ala, kumpet ka kanyak. Pumanawtan iti na ito alugar. Nagyaman ang kadimtang ka. Masakit pa lang tinatanggi sa natakyan ko. Tsak ko na yung may garang. Diyas kay. Naipanaw na ni Althea. Diyak makapaltog itayan, gapo iti sugat ko. Diyak ko maipalubos ang makalibas na. Diyak makalbit ti gatilyo ti paltog ko. Agsaga na da kanyak. Uwan. Agsaga na da. Basta una yan, ti panagdandanag ko. Amang pampanunot no anyan ti kasasad ni Ma'am Althea. Kumusta nga tan? Napatag kanyak ni Ma'am Althea. Isga po na adyak makaid na. Adyak makaturturog amang pampanunot kan pala. Sapay lang kumata masarakan nun ni Miguel. Talaga akas tauna yan, tinervyos ko. Ha? At na nagsardang ako, Chiti Batog. Kita apan. Ha? Da Miguel kan Ma'am Althea ti dimsag.
Basta gayam tinapasama. Wen kayem, nakataray ti lalaki anang dukot kini Althea. Narnakanan ititurog ni Ma'am Althea iti silid. Agkakapsot itay simangpat kayo, gayam. Wen nga rod, Gayam, anya ka na ti makagapong, no apay adinukot dayjay alalaki ni Ma'am Althea. jak pala mapagsisilpo ti amin. Nagado dagiti imbagbaga kanyak ni Althea rason. Tilang na ibaga na kanyak iti naminsan. Nagdaton ken kuana ti lalaki anang dukot ken kuana. Kasta ka di. Wentora. Jak pa'y nakasarita na imbag ni Althea. Kanayon ang maputbuteng. Kat, naamuan ka din daytoy, nininong na. Saan pa'y? Naskan ama amuan daytoy, tininong na. Gayam. Nilangan Althea ti mga bagay ti dayta. Panagkunak. Apaman ang makainan na. Agawid iti mansyon, tininong. Anya ti plano nita, Althea? Agawid at iti mansion, itong bigat, Miguel. Naskan ama-ama ni Ninong ti amin. Oh, apay anak sanay ka itinaunan. Awan. Ngayon, saan ka nga itulad iti mansyon yun? Apay? Kuha. Althea. Aganat ka iti papan mo iti mansyon ni ninong mo. Kanya ti kaya't mo asawan. Apay? Ada ka di pagpagadak iti mansion. Basta tungpal ka iti kahit ko ang mapasamak. Ha? Ngamin, diyak kaya may sagmak ka. Miguel, Diyak kaya na maulit pa iti napasamakan ka. daktal ti utang ko ana imbaganakam kan ka, Miguel. Nadinak sinapol. Nalapit. Nakapopo kaklatan iti sidong dayja ampong. Inaramit ko lang tirumbang. Agyaman ako nekan ka. Awan tirumbang apagyamanam kanya. Inaramit ko ti kasjay. Gaputa. Gaputaan niya, Miguel. Gaputa na patig ka kanya. Miguel. Nagdandanaga, idisaan ka na makita. Awan ti rabi asaan ka mapampanonot. Saan ka makaid na? Anya ti kahit asawan ti panagdandanak mo kanyak, Miguel. Kuha. Apay adinak masumbatan. Kananya ti kahit asawan ti panagsanaan mo. Tinasayat. Yung ka maturugan. Makaturturog ako. Apay nga umisam ka. Maragsa ka naklaang ang makisarsarita kan ka. Ha? Miguel? Ada ko madamagat kan ka? Anya dita? Ikwa. Nalipatak matan ti damagat kan ka? Anya? Miguel, anak. Napahaot mo ti panagsarita yung kandi Althea iti rabi eh. Nagmayat ti lindangan niyo adwa. Sa anak pa'y anak katurog iti rabi eh. Tapalpaliiwan kayo nga agsarsarita iti terasa. Amom, anak ko. Kaya't kuman ni Althea aparakan ka. Ne. Anya ka din ti bagbagayon, Ana. Madlaw ko nga adda pa naggustukan ka ni Althea. Apay na ibagayo ti kastanan. Ay na, anak ko, aya. Babae, Kat amok titigtig na iti babae nga akursunada iti lalaki. 100% akursunada na ka ni Althea. Adayo ang mapasamak ti kasta, nanang. Ay, saan nga adayaw? Bak nang man wano na kurapay. Basta agpadada iti marikrik na iti tunggal maysa. Saan nga imposible nga aktin numpong dantaw? Nanang. Miguel, di na ko mapaglibakan.
Anya ko matilib ako kada kayo, nanan. Imariklik nam akan ni Althea. Ha? Madlaw ko kat anak ko. Napuyatan ka niya. Siguro, pampanunutam ni Althea. Ni nanang met. Agduduman ti bagbagana. Di ka makapaglibak kanya. Tasyaktiin ang Miguel. Di mo mailimod kanya, ti kinapudno. Anya kinapudno, nana. Nga adamat pa nagkursunadam kan ni Althea. Ayan ni Ma'am Althea. Napanan ije mansyon ni Ninong na. Kasta ka di. Wentora. Apay. Adda ka di ibagam kan kwa na. Awan, kaya't ko lang nga kasarsarita ti babae. Anang silo iti pusok. Anya? Aday ta ka manin ako nakgayam. Katawaan nak manin. Agpaysumat ti bagbagak. Armam ngamin ni Althea ah. Tapno masungbatan day tang ayat mo kan kwa na. Mabainak kayam. Kunakon ket. Aram mata. Bain baga ka manen. Gayam. Paano agsublingay dito'y baryo tayo ni Ma'am Althea? Awan mo timbagbaga na itay. Sakbay apim manaw. Ay, malungkot na naman ako, friend. Una yun day ta. Uray kalag Tagalog yan, gayam. Siyempre, mata. Gayam. Ang baglakit tinta na sarakam ni Althea. Talagang yung karkarigatak abinirog. Kumusta gayam ti lalaki anang dukot kan kuana? Gayam. Nabalod ka rin. Nakalibas. Nadamgisan lang titakyag na, hindi pinaltugak. Nasiglat matiawan ng bain. Kasalungar daytan. Ang mga no agaramid mananday kay tidakas kini Ma'am Althea. Bantaya ka na yung bag ni Althea. Itikas na. Sana na maulit pa tinapasama kin ko na. Uray siyak mo tagayam. Bantayak mat ni Ma'am Althea. Jak ipalubos nga dadakas ang mapasamak kan ko na. Nagyaman na ang nakasuplika ni Dimansyon. Amom ka diyan nagdantanagag. Ayok dayjay abong, Nino. Iso tinang dukot kanya. Tiyawan ang bahin na lalaki. Okay. Kasano nga ron ang nakalibas ka iti ikot nga, iha. Ada ng tulong kanyak alalaki, Nino. No saan aga po kang kwan? Nagaramidan na kuman iti dakas, dayjay adimonyo. Kasta? Iha. Asino dahil diya lalaki anang tulong kan ka? Tay ka iti dakkalagatan, kas gunggunan na. Di na kaya tiyag pabigbig. Kan di na kaya tiyag pabayad iti orayan niya. Anya? Nagtanok nga tanday ta lalaki. Pwede nyo dayta, Nino. Ala iha. Isalaysay mo kanyak pinapasama. Kaya't ko amamuan ti si bubukal na napasamak kan ka. O, Nino. Dumngag kayo. Kasta kayang pinapasamak. Kaya't nakapay naguntawayan day jaya mo. Wan, Nino. Dua abalay tinangilang mga na kanya. Kanada pa jak magustuhan niya imbagan. Anya dita, iha. Imbaga na, adakas ka at tao. Anya. Kaya't ko amaamuan, nupod na ti ibagbaga ni Pong kontra kada kayo. Iha. Awan kinapudno na iti imbagbaganakan ka. Panagdadalang iti pada na tao ti imbagbagana. Nino, Siya ti patyam, iha. Pulos, ngawan pa iti inagrabyado at tao. Basta ka din, boss. Wendy. Pinadakas nak iti husto day diabo, iti matang ni Althea. Ha?
Ado dagiti imbagbaga ken ni Althea kontra kanya. Boss, kasano na patyan ni Althea? Ipasagapsap ko iti isip ni Althea. Asa anak at dakas at tao. Boss, Talagang agburburag ti darag iti dayjaya mo. Patayag! Apaman ngagparang kanya. Iya. Kasanon ti restaurant mo? Agtultuloy ka din ti panakay serrana? Manglukatak manin. Aniya. Iya. Saan humamat na natangkan ti urong? Kasanon no subyan na kadayabong? Saan ako nga agtalinaan iti restaurant? At daduto kag ataong nga agbantay iti restaurant. Asino? Ti maysa kadagiti pagtaltal kak ijay. Nasayahan nga ron no kasta. Iya. Ay di kasta. Mga pagtalinag ka dito mansyon. Saan nakagyan diti mansyon? Adamot kondoyonit ko pag naadak? Kunak man no agtalinag kan dito ay iya. Saan nino? Ngam di kay madanagan, takanayo nakasumarungkar kada kayo. Talaga pimanaw ni Althea. Yak malapdan di kaya't na mapasama. anya ti plano mitang aramiden, boss? Baybayak pailaan. Ubing pay ni Althea. Adu tagiti kaya't ng aramidan iti biyag na. Uwan gayan, boss. Sabten mi kano ni Don Agosto di airport inton parbangon. Well, Billy. Sumangpertan tinasingan agayam ko nga gapoy Espanya. Boss, Pagsaganaan ng iti tao. Yak kaya nga dadake sa mapasamang iti gayam ko. Kabayatan ti panang sukon nyo ijay airport. amo yung tiramidin nyo kakadwa. Kayat ni Don Braulio. Anatalgad ti panagdalyasat ni Don Agosto ngagturong ijay hideout. Bili! Problem! Sana basta-basta ataw ti bayabayan tayo ngagdalyasat inton bigan. Gapot ang may samot lang anotorios. Ken mangidada ulo iti amin a klase ti illegal ijay Espanya. Ano pa rin ko na naman Hala. Ingkay maturugan di hideout. Urayan tayo lang ti oras apan ang sabat tayo kani Don Agosto ijay airport. Ang tawag, nga mawag pa lang ti awag gabi. Nasukon dangatan ijay airport ni Don Agosto. Patsya nga may papas na tiyag bakasyon. Nga putado dagiti napipinta sa pagpasyaran diti probinsya. Urayag lang ti awag da bili. No nasukundan ti gayam ko. Turong, sa dino ti ayan ni Miguel. Remor mat anak ka motorsiklo, nana. Abay ka di. Adda ko mapangibaon ken ko ana. Siya kun ti mga ramid iti day tanana. Total, awan mo tirang aramid. Ala, si kaman langan ti mapanbang singir ken ni Teresa ijay daya. Ay uwan na nana. Areglado. Nabayagan nga imutang kanyak iti ikan. Agam aging gaita, saan pa'y laan nagbayad? Ala nana, siya kun ti makamamang singir kan ko na. Saan nagbalin kanyak itiwad at ta? Ay, nagdagang ti panawon. Nalipatakit din ti nagkalugong. Takak man lang ti magna. At nadarasak ang makadanon iti balay da Teresa at tiwod. Wow! Nagpipintasan ako dito iti limabas.
Sino matadagi dyan? Bunggoy damot. Ay, pasakit diti magna. Nakasagpatan ni Don Augusto ijay hideout. Kawawag lang ni Billy Kanyak. Dinasayat, mapanak mata na ijay hideout. Marino! Oh! Inuwar mo ti kotse ti garahe. Mapanta ijay hideout. Amigo Augusto. Amigo Braulio. Kumusta ni si ka? Masaya taklat amigo. Kung man no marapyan kayo pa yung makasangpet dito'y hideout. Oh. Hanggang nga oras kayo nakasangpet dito ay amigo. Las 2 de la tarde, amigo. Nalaing na driver ni Pili. Bilib ni siya kiniso. Nangan ka ka din, amigo. Sang naparikot kanya timangan. Kayap ni siya tuminom iti vino. Saan na parikot na ito, amigo? Doon tiyarak ko nga important dito'y hideout. Dahil tati kayap ni siya kinisika, amigo. Ngem sana dito'y hideout, ti kayap ni siya na paginuman. Anya? Sa dinungaro, ti kayat mo? Ijay pueblo. Kayap ni siya, ti makakita iti ado na guwapo. Kas kinipili. Anya? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.